Komið sæl og velkomin í föstudagsþáttinn. Bleikur október, bleiki dagurinn 11. október og hingað er komin hún Hafdís Þorbjörnsdóttir. Velkomin. Takk. Fyrir ári þá satt mamma þín hér og var að segja okkur sína sögu. Mér langar aðeins að þú minnist hennar og segi mér aðeins hana og hún dó á þessu ári, hún dó í apríl, var það ekki? Og þið fengu tíma til þess að kveðja. Já, alveg ómetanlegan tíma, sko. Já. Hún var rosalega jákvæð í öllu ferlinu og þrátt fyrir að við höfum aldrei fengið neinar rosa góða fréttir. Nei. En þá einhvern veginn hélt hún svona vonin í manni að gæti gengið vel og Hvað var þetta löng barátta og hvaða krabbamein var hún með? Sko, hún var með brjóstakrabbamein og sem var á miklum hraða, sem var eiginlega þríneikvætt í rauninni kallast það. Það fór fljótt bara byrjaði náttúrulega í brjóstinu. Hún fer í lyfjameðferð áður en að hún fer í brjóstnám og eftir brjóstnámi þá náttúrulega yfirleitt hefði maður viljað að krabbameinu væri farið úr brjóstinu en það var ennþá. Þannig að það hélt áfram að dreifa sér, fór í beinin og náttúrulega þegar þetta kom í beinin þá er þetta ólæknandi. En alltaf hélt hún áfram að vera jákvæð í gegnum allan annan tíma. Þið eru 3 systur. Já. Voruð þið þéttur hópur, þið 4? Við erum rosalega góð vinkonur, við systurnar og mamma hefur alltaf verið rosalega ánægð með okkur og stolt af okkur og náttúrulega okkar helsti aðdáandi. Og þannig að við vorum ótrúlega heppnar að fá kveðin allar saman. Og Hvað voru þetta 2 ár frá því hún greinist og þangað til hún kvaddi? Já, rúm 2 ár. Og kannski aðeins lengur en það. Hvernig nýttuð þið þennan tíma? Sko, hún var rosalega dugleg að gera eitthvað sjálf. Hún bara dreif sig í útlandaferð með vinkonu sinni. Hún var 50 þarna á tímabili og hélt heljarnarveislu. Við stelpunar alveg vá, hvað þú ert að bjóða svo mörgum. En það var svo frábært. Hún bauð bara öllu sem hún þekkti vinum sínum og var með ótrúlega fínt partí. Og Sigga Kling, vinkonanna, var veislustjóri og það hefur var leiðilegt. Það var æði, sko. Þannig að og ég er bara svo glöð með tímann sem hún hún var ekkert að spara sig, hún bara dreif sig í þessu lífið núna og það er svo sannarlega rétt. Við fórum í útlandaferð með henni í nóvember í fyrra til Rómar, það var æðislegt. Svo hélt hún myndlistarsýningunni sinni í október í fyrra og hún sem hefur alltaf verið svona ekkert rosalega mikið fyrir sviðsljóri, það var allt í henni bara út allt. Já. Þannig að maður var bara svona pínu hissa, sko. Já. En hvernig þegar það lá fyrir í hvað stefndi, svona í vor, eða hvað er að segja, febrúar, mars? Sko, mér var fara að gruna eitthvað svona, hvað í nóvember í fyrra að þetta væri búið að dreifa sér meira heldur en bara í beinin, að þetta geti mögulega verið höfuðið. Og ég svona pínu ýtti á það að það yrði gert, að væri skoðað höfuðið. Og ég reyndist hafa rétt fyrir mér til miður. Og þá fer hún í geislameðferð í höfði sem að síðan seinna mér kom í ljós að hún gerði kannski eitthvað smá en ekki nóg. Og svo er það bara hvort þessi hafi verið í byrjun, hvort það hafi verið í mars eða eitthvað svoleiðis sem að við fáum fréttirnar að það sé ekki hægt að gera neitt meir. Og það gerist rosalega mikið á því tímabili, mamma sem var búin að vera að halda í vonina rosa lengi og bara ég stöldi fyrir því, þá fór hún svolítið að detta niður í að vera bara svona pína að bíða eftir dauða sínum. En þið náðu að kveðjast? En við náðum að kveðjast og það var ótrúlega magnað að hún
hún var náttúrulega farin svolítið að reika, var ekki alveg í sambandi svona síðustu dagana og systir mín elsta var fyrir sunnan þá, var samt búin að vera alveg heilengi og við flugum hana bara norður þegar við fáum að vita það fyrir heimahlýningu að það fyrir að koma að þessu. Það var gott að vita. Já. Og þá vaknar hún nóttina og og ég svona ranka við mér aðeins að tala við hana. Hún var kannski ekkert rosa mikið að hlusta mig en svo kemur eldri systir mín og segir hæ, þetta er Guðrún, ég er hérna. Þá bara opnar hún augun alveg bara og tekur utan um hana og við áttum örugglega 2 klukkutíma hann í nóttinni þar sem við erum bara að knúsast og tala saman og syngja. Og syngja? Já. Yndislegt, þetta er náttúrulega ómetanlegt. Alveg ómetanlegt, það var æðisleg stund. En talandi sönginn, Hafdís mín, þú ætlar að ljúka þessum þætti með laginu sem þú söngst yfir mömmu þinni. Já, ég gerði það. Hvaða lag er þetta? Það er Lífsbókin. Eftir Bergþóru og Laufey, eða ekki? Jú, Laufey, já. Alveg svona minni þetta út. En já, ég söng þetta, sko, mamma var búin að ákveða öll lögin fyrirfram, svo þægilegt fyrir okkur, þannig að þetta var alveg hennar listi. En hún hefði helst vilja að ég hefði sungið allt, sko. Já, hún vildi að þú syngir þetta. Minn helsti aðdáandi. Já. En ég bara, nei, ég syngi ekki meira en 2 lög. Ég ætla að fá að gráta líka. Já. Já. En það er eins og þú hefur sagt og hefur komið margoft fram í þessum þætti lífið er núna, njótum og styðjum hvert annað. Já. Og ég ætla bara að fá að ljúka þessum þætti með því að Hafdís ætlar að ljúka þessum þætti með laginu Lífsbókin og bara sviðið er þitt. Við erum góð við hvort annað og njótum lífsins. Takk. Takk. Lokað ekki sálina inni, leyfðu henni í ljóð og myndum, leika ofar hæstu tindum, svifta burtu, svika hulu, syngja aftur gamla þulu, líta bæði í ljós og skugga, langar til að bæta og hugga. Breyta þeim sem böli valda, breyta stríði margra alda, breyta þeim sem lygin lamar, leiða vit og krafta framar, gull og metorð gagna ekki, gangir þú með sálarlekki, gull og metorð gagna ekki, gangir þú með sálarhlekki. Breyta þeim sem böli valda, breyta stríði margra alda, breyta þeim sem lygin lamar, leiða vit og krafta framar, gull og metorð gagna ekki, gangir þú með sálarlekki, gull og metorð gagna ekki, gangir þú með sálarhlekki.